so director emma is currently the director of the bureau of small and medium enterprise development at dti before joining public service she had a brief stint with the banking industry at the department of trade and industry she was able to, to rise from the ranks she became a provincial director of dti ncr and oic regional director she also served former DTI Undersecretary of Regional Operations Group, Senai Maglaya, as her Chief of Staff, and was concurrently assigned as the Program Manager of the NCPMU and Project Director of the INREM LES-2 program. Since April 2022, she was the designated OIC of the Bureau of Small and Medium Enterprise Development and last September 2023, she was promoted as the official director for Smith. So, ladies and gentlemen, let us welcome Director Emma Asusana. Thank you, Mr. Sunny. Kalang, yung mahirap All right. Yeah, starting the video. So, thank you for that um, introduction. And so um, good morning everyone sa ating mga organizers from the Philippine Institute for Development Studies spe um no special and okay president um Dr. Aniceto Orbeta Jr. magandang umaga po sir our fellow discussants our esteemed guests and online participants i am pleased to serve as your discussant for the first study and um i think This is a timely opportunity to engage with such important research focusing on two appreciable subjects pivotal as we secure a promising socio-economic transformation. So, let me congratulate first our authors Mr. Bakh and uh, Ms. Villaruel for for their for the effort and for finding um insightful ano mga recommendations findings analysis nila as far as adoption of circular economy by the women entrepreneurs specifically in Metro Manila now just for ano lang natin i just want to inform everyone Uh, we have the Micro, Small, and Medium Enterprise Development Council. Meron po tayo talagang official definition ng women owned businesses at women led businesses okay so for those who might want to use this for as benchmark or springboard for other researches nila just ano lang info lang po ang women owned businesses sabi natin are businesses were at least 51% ng kumpanya ay owned by a woman or women. So kung single proprietorship, definitely isang babae siya, di ba? Kung partnership or corporation, at least 51% ay mga kababaihan. As compared to women-led businesses, so meron tayong distinction between women-owned and uh, women-led. So pagdating naman sa women-led, sabi natin, these are businesses where at least 20% ay owned by a woman or women tapos meron pa ho siyang and at least one woman is acting as the CEO or chief executive uh, officer or chief operating officer ng kumpanya or even president or vice president so that's an and siya ay acting in any capacity as uh, one of the key uh, decision makers dito sa kumpanya di ba tapos meron pang isang and and at least 30% ng board of directors ay kung merong board ay composed of women so yan yung para naman sa women led businesses so just for info lang natin for if we would want to embark on uh, researches that uh, would in involve women owned and women led businesses for well, okay so let me take a look into the findings no para makontekstualize natin yung insights natin so tiningnan natin yung findings as presented ni Mr Katigba kanina. It's very evident na yung insights that garnered from this study, it holds significant implications for our collective efforts in fostering sustainable development and advancing the role of MSMEs in driving economic growth. So, particularly, yung study sought to assess the level of circular economy adoption among the women MSMEs, specifically in Metro Manila. And um nakita nga natin yung demographics ng study revealed na karamihan dito ay mga younger younger women entrepreneurs at merong high level of uh, degrees as far as education is concerned may attainment you know, and then they represent a diverse range of sectors uh, with products such as food, clothing, and printing services. Well, this runs parallel din naman dun sa ano natin sa um, statistics ng PSA. Ano-ano yung mga ano dyan? Number one, of course, would be wholesale retail. Tapos yung those, um, meron siya kasama din yung mga wholesale retail, kasama yung accreditation at uh, mga repair shops and manufacturing. So kung eto karamihan ay nasa wholesale retail, engaged in food, clothing, and printing. Uh, okay, printing service. is a service. Okay. So, tapos nakita natin nga na meron pang mga K-pop items na kasama ang mga binibenta ng ating mga respondents. So, that must mean that there is really uh, an indicative demand for certain products ng pang K-pop, ano, identify, identify, ident identifying oneself with the uh, K, ano, K-pop culture ngayon. So yung study also highlighted the significant role of e commerce, especially during the pandemic, in enabling women led MSMEs to reach a wider audience and conduct business more efficiently. So it showcased their adaptability in navigating and uh, yeah, in navigating the changes in the market. So this underscores the importance also of digital platforms in facilitating the integration of circular economy economy principles into business operations. So yung key findings natin and implications nakita naman natin dito that most of the respondents natin exhibited varying levels of understanding of CE principles and um, hindi lang varying kung hindi talaga majority would yung level of awareness wala pa tayo doon right nakita naman natin sa findings na pinresent ni Mr. Katibak earlier and uh, while well, we were looking into yung factors hindering CE participation it varies by sector and probably by the size of the enterprise itself okay so despite recognizing the importance of CE for business sustainability a notable misalignment was identified between business strategies and CE principles among surveyed enterprises. Addressing these barriers is crucial for encouraging our women-led MSMEs to transition to circular business models. So we commend the well-structured conceptual framework of the study. Nakita natin yung ano, and then for details, sabi nga, meron tayong link provided kanina dyan sa chat box if you want to look into how how the researchers the authors um, went through yung review ng lit niya mga ano niya mga policies that are present already may dami pong policies but the awareness level is very very nil for some or yun nga yung EPR yung solid waste management act which i also used in one of my um, presentation material way way back for um another as a country ano you know, paper sabi ko, napakaluma na niya. Tapos kung hanggang ngayon, parang wala pa ako nakikita ding changes, which also probably could lead into ang parang hindi natin masyadong nakukomply. Kasi di ba, makikita natin yung no segregation, no collection policy ng iba't ibang mga LGUs. But sometimes, um, well, pag titingnan natin yung kabuuan ng pag-implement noong Solid Waste Management Act, from the collect from the segregation sa uh, mga households or sa mga business units or offices or any organization for that matter up to collection up to hanggang uli ma ano siya ma, ma recycle sana hindi nangyayari na dire-diretsong ganon. so people would rather buy rather than recycle or clean up and recycle. So um, there is a misalignment din doon sa implementation natin yan. So um, yung framework na ginamit ni na Mr. Kadikbak and Ms. Villaruel provided depth and strong foundation for inter interpreting uh, the findings. So they comprehensively considered various imperative variables Capturing the complexities of CE adoption, ranging from mindset changes to high investment levels. So, in addition, the authors also presented relevant laws, policies, and initiatives, as I mentioned earlier, and which enriched the analysis uh, by contextualizing the respondents' responses and prompting further reflection. So, utilizing this pilot study approach. researchers the, the researchers have provided valuable insights that can inform future research and policy interventions in this area. Nakita natin yung study, it shed light on several critical issues, particularly regarding awareness and adoption and circular economy principles. So parang um, yung responses indicated really a lack of familiarity with CE, what is um, CE all about and what are the guiding principles nito, what are the government initiatives, the benefits of adopting a circular economy, and um, yeah, even aligning CE principles, CE practices with their business strategies. So nakita natin that this, uh, there is a pressing need for continuous and strengthened policy interventions supportive regulatory frameworks, targeted programs, and incentives, along with concerted efforts among government and the MSME support organizations. So, pinakita marami na tayong mga laws. So, Philippines has embraced the CE revolution and uh, to fulfill the objectives of the laws, Even the Philippine Development Plan, our MSME Development Plan and the National Climate Change Action Plan, along with various initiatives, policies that were outlined in the research, emphasize a whole of society approach to facilitate transition to a low-carbon economy, because that is what we wanted to happen, you know, adapting to circular economy rather than you know using a linear type of business model. Yeah. So for DTI, ang um, it's the na we have a DTI National Capital Regional Office which oversees the implementation ng green economic development program para sa region. And uh, just for info, yung program pong ito since 2017, um it integrates sustainable uh, practices for our enterprises like And in addition, we also have our another office in DTI, the Consumer Protection, um, the Consumer Protect Policy and Advocacy Bureau. They also uh, regularly organize public webinars on CE and zero waste, so which caters to both MSMEs and consumers. So hindi lang siya pang internal DTI, kasi I also find that as a source yung si webinar that is held regularly dito sa Amen but it's accessible to the public so even consumers yan so maganda po siyang um, siguro you find time also to look into ano yung mga topics nila if you find it interesting so they it is so varied yung si pub webinars na ginaganap namin dito so yan yung sa Asian level yung facilitation ng green transition of Asian SMEs, MSMEs is also considered a strategic approach to enhance economic competitiveness. So pursuit of sustainable development has become a primary concern for our private sectors, the NGOs, and even the civil society organizations. So, yung given these initiatives and the results ng research, uh, we have three points for consideration, either for future research or enhancing the analysis of this uh, research material. So we would like to mention, it's in, uh, first yung siguro yung sample size natin, ano? kasi if we're gonna use, if we will use yung aming business name registration, although sabi nga namin business name registration, that's, it's, it's not um, license to operate kahit may business name registration ka ultimately ang bottom line mo dapat meron kang business permit di ba that would na masasabi ay oo operational po ang aking negosyo so sa NCR alone for 2023 uh yung business name registration for both new and renewal out of 148,639 na nag-register, we have a total of 148,000. Ah, no. We have a total of 80,929 na mga nagsabi sila ay mga babae. No? So kasi tinatanong naman po yun sa pag nagrehistro doon sa aming online ano application to ano yung sex male female ba? Diba? so 80 80,000 or it's um practically 54% of the registrants for last year are women so yung number ng yung sample size niya parang liliitan lang ako in the sense na okay i think they he made they made efforts in terms of reaching out to more kasi nga the methodology is either online or face to face but um it would be siguro we would need to enhance pa siguro yung sa sample size natin para uh, medyo mas malaki-laki yung ano natin sa yung margin of error in terms of the analysis medyo liliit <laughs> in terms of uh you know yung veracity ng ating findings yan so nakita namin din yung inter interchangeable use ng terms ng CE principles. So, kailangan we are firm in terms of, ah, okay, this is the principle that we are using, regenerative, etc. Para to ensure accurate assessment of awareness levels among MSMEs. So, understanding the nuances, uh, the differences between terms like greening, sustainable practices, environmentally friendly, sustainable production and consumption, eco-friendly, green and blue economy, among others, can guide the targeted interventions effectively. Pangalawa, siguro deeper analysis ng CE landscape among the women-led MSMEs um, sa konteksto na ng ASEAN countries could yield meaningful insights uh, para ma-share yung challenges and good practices for overcoming barriers. For example, yung bang mga women-led MSMEs natin face similar experiences in other ASEAN member states. No? So what efforts are being made to address the issues that they encounter? And additionally, yung inclusion ng case studies or success stories ng ating women-led MSMEs could probably uh you know, will, who those which who have adopted C. They could already that could be part of the uh, an nilanong study. Okay. So yung isa would be yung development ng targeted interventions. So overall nakita naman natin that the study is uh it contributes significantly sa literature ng CE adoption specifically on women-led MSMEs. And this time it's just for Metro Manila. And uh, as we move forward siguro we see the role talaga ng mga kababaihan in supporting sustainable uh, transition. So yun lang and um maraming maraming salamat po for PIDS for inviting us to be a discussant to this uh, research study and happy national women's month thank you